адзін вечар і не адзін гурт каляднікаў мог да вас завітаць, таму што калядавала ўся вёска, і хто быў на лекцыі, бачыў, якія вёскі вялікія былі ў даўнія часы. То вось уявіце, мы зноў да вас прыйшлі, з суседняй вёскі завіталі. А скажыце, ці ёсць у вашым даму маладая дзевачка, незамужняя? Мы з ёй спяём велічальную песню. Скажыце нам яе імя. Да тут паўползалі. Ну, хто смелы, хто хоча, каб мы яго Хто хоча замуж выйти? Анечка. Да, вот калі не хоча замуж, то сама. Зараз каштоўнасці перамяніліся. Оля хоча замуж. О, Так. молодец. Уже пора, пора. Ну, то мы будзем тады велічаць. Запева песню слаўнаму пану, святы вечар, слаўнаму пану, Як так має? Пану Івану, святы вечар, у пана хароша дочка, святы вечар, хароша дочка, малаволечка, святы вечар, у тое дочкі тры нарадочкі, святы вечар, першы нарадок, перловы вянок, святы вечар, другі нарадок, залаты пярсцянёк, святы вечар, трэці нарадок, зялёна сукня, святы вечар, перловы вянок, галоўку клоніць, святы вечар, залаты пярсцянёк, ручаньку ломіць, святы вечар, зялёна сукня, след замятае, святы вечар. А ці ёсць у вас хлопчык нежанаты? Маладому хлопцу хочам заспяваць. Ну, прызнавайцеся, хто не жанаты? Мы нікому не скажам, жанаты. Як зваць? Рыгор, цудоўна. Какое счастье, что вы не Леонард. Самое разумное. Малады Рыгорка хваліўся канём, святы вечар, хваліўся канём. Хваліўся канём перад каралём, святы вечар, перад каралём. Ні ў каго няма такога каня, святы вечар, такога каня. Як у Рыгоркі маладога, святы вечар, маладога. Сам маладзенькі, конь марогенькі, святы вечар, конь марогенькі. Залатая грыўка стаенку зяе, святы вечар, стаенку зяе. Срэбраны капыт камень рубае, святы вечар, камень рубае. Шаўковы хвасцец след замятае, святы вечар, след замятае. Асноўная горка хлопца. Ну, а цяпер мы спяём вашаму двару. У вашым двару заўжды было добра ўсё, і багата, і ўсё пладзілася, і ўсё мелася. Нашему двору очень нравится. Ну, то зараз ледзьве не кожнаму двару ў нашай дзяржаве трэба. На вашым дварэ дрэва стаяла, ралю, радзіўся, Хрыстос нарадзіўся на вашым дварэ. А на том дрэве цясова краваць, ралю, радзіўся, Хрыстос нарадзіўся на вашым дварэ. На той краваці Божая Маці. Каза у нас тут маладая, прыгожая. Красавая до пояса. Ну что, коза, поскачи нам давай. Ага, коза, Чистое поле, чистое поле, там же росте, коза ходе, там же роде, як коза когой, там же козой, як коза топто, там же сімко, як коза рогом, там же стогом, як коза хвостом, там же кустом. Что-то стало, коза наша сдохла, пропала. Треба сала, треба їй сала. Всем печь перепечь, три боханы хлеба, решета овса, наверх колбаса, ну, все. Ну что, коза полежала? Почула? Давай, Няма коза. давай, уже все нам выдали. Чакайце, чакайце,